Wattaqwa masdarun waqahu idza mana'ahu. Dan adapun kata-kata takwa ini adalah bentuk masdar daripada waqa yaqi wiqayatan wa taqwan. Maksudnya idza mana'ahu, apabila mencegah akan ia. Fattaqa, maka kata-kata ittaqa tadi, orang nang bertakwa tadi, qad mana'a nafsuhu min syahwatiha, sungguh ia telah mencegah rasa takwa tadi akan hawa nafsunya. Jadi sifat orang nang bertakwa ini termasuknya adalah ia bisa mencegah, ya bahasa kita mengatasi hawa nafsu. Nah, kalau seseorang hamba tadi sudah bisa melakukan takwa, ya bahasa kita bisa bertakwa. Nah, hamba tadi bisa mengatasi hawa nafsu. Itu kunci orang nang bertakwa. Nah, orang nang bertakwa, orang nang bisa mengatasi hawa nafsu. Kita tentunya sudah paham seberataan. Semua kita pasti sudah paham. Yang namanya ibadah ini ada 3 macam. Ada ibadatun dhahirah, ada ibadah nang digawi atau dilakukan oleh anggota nang zahir. Ya bahasa kita ibadah nang kelihatan lawan orang lain. Itu ibadah zahir namanya. Nang kaya puasa, orang lain kau melihat orang puasa, orang lain kau mengetahuinya. Nang kaya zakat, nang kaya haji, berumroh, berzikir, macam-macam ya. Itu namanya ibadah nang zahir. Yang kedua ada namanya ibadatun min jinsi qauliyatil hasanah. Ibadah nang bentuknya tadi ucapan-ucapan nang bagus. Jadi kita ini berucap-ucap nang bagus itu Pak termasuk juga ibadah. Kita berzikir, kita menasihati akan anak bini dengan nasihat-nasihat agama, nasihat-nasihat nang baik. Itu juga namanya ibadah. Ibadah nang dilakukan oleh mulut kita. Sehingga apapun yang kita baca ini, apapun yang kita ucapkan, kalau bentuknya itu baik, apakah baiknya tadi kembali lawan awak kita, nang kayak pahala zikir, pahala sholawat, pahala membaca la ilaha illallah, talqin zikir, itu kembali lawan di kita. Atau pahala tadi kembali lawan orang lain, kebaikan tadi, manfaat tadi kembali lawan orang lain, yaitu seperti kita menasihati kawan, yang mana akibat nasihat kita lawan kawan tadi, orang tadi jadi baik gara-gara kita. Itu namanya juga ibadah. Itu ibadah yang kedua. Dan ibadah yang ketiga adalah ibadatun batinah. Ada ibadah nang digawi tapi kada kelihatan lawan di orang lain. Ya bahasa kita napa ibadah hati. Ibadah nang tahu tu kita haja berataan. Nah, tanpa diri kita lawan Allah Ta'ala, bahkan malaikat pun kada tahu. Buktinya napa ketika Allah Ta'ala memberikan pahala sing banyaknya kepada si hamba, betakun malaikat, ya Allah kenapa sampai memberikan pahala sing banyaknya nang kayak ini? Ujar Allah Ta'ala, hambaku ini hatinya selalu ingat lawan di aku, makanya pahalanya sekian banyaknya, ikam kada tahu, ujar malaikat ya. Apa haja ibadah batin banyak, kita memelihara hati kita dari sifat nang kada terpuji. Hati kita jangan ada ujub, rasa bangga, rasa lebih lawan di orang lain. Walaupun ilmu kita lebih banyak, amal kita lebih banyak, ya bahasa kita ya, keistimewaan kita lebih banyak daripada orang lain, kita kada boleh merasa bangga. Atau kita ini kada boleh sombong di dalam hati. Bujure muntung kada sombong, mulut kita kada sombong, tapi hati kita sombong. Ketika orang menasihati kita, siapa ikam, dalam hati kita. Hati kita mengucapkan, siapa ikam, waninya malah menasihati akan aku. Pintar aku kalau daripada ikam. Nah ini sahabat,
hati nang orang nang kayak ini adalah hati orang nang sombong. Merasa dituhai orang lain, merasa dikuasai orang lain, merasa kita ini apa-apa diatasi lawan orang lain. Itu orang nang sombong hati nang kayak itu. Itu dijaga juga hati nang kayak itu supaya hati kita ini juga termasuk orang nang beribadah, hati nang berhamba lawan Allah Ta'ala. Macam-macam lagi, hati nang ketujuh dipuji lawan orang lain, mencari pangkat, mencari hormat. Itu jangan juga. Walaupun kita ini disuruh Allah Ta'ala untuk menyempurnakan diri kita, tapi Allah Ta'ala tetap melarang kalau kita ini menjadi orang nang sifatnya lupa lawan siapa nang memberi lawan kita. Kita diberi ilmu, kita diberi amal, kita diberikan segala-galanya. Kalau pemberian tadi kita nisbahkan, kita anggap itu ampun kita, aku nang menerbitkan itu seberataan, nah itu orang ini namanya sifatnya apa? Tak akui akan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya nyan apa? Gila hormat, gila pujian, gila pangkat, akhirnya hatinya rusak. Nah Tuhan kada ketujuh juga hamba nangka ini. Dan banyak macam-macam sifat-sifat hati nang kada baik. Yang intinya ini menghalangi kita supaya bagus di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salah satu daripada kita ini untuk beribadah secara batin adalah kita ini kawa mengatasi hawa nafsu kita. Karena sebuting Pak Allah Ta'ala ini mengamanahi kita dengan hawa nafsu. Dari hawa nafsu kita ini semangat untuk beribadah, dari hawa nafsu juga kita ini koler beribadah. Dari hawa nafsu ini juga kita jadi hamba Allah Ta'ala, dari hawa nafsu ini juga kita bisa melawan menjadi Tuhan yang kedua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ujar para ulama, pokok kesalahan seorang hamba tadi satu saja, inya mengikuti hawa nafsu. Orang ini tadi kada tahu apakah ini sifatnya baik lawan di aku atau kada. Pokoknya apa nang dianggap hatinya nyaman, apa nang dianggap hatinya senang, itu diumpati terus, diikuti terus. Ini orang nang menuruti lawan di hawa nafsu. Orang kalau sudah tertipu lawan hawa nafsu, akhirnya hatinya mulai koler beribadah, menjadi buruk, menjadi busuk, menjadi keras. Kalau sudah orang nang kaya ini, hatinya kada baik, hatinya keras, gara-gara ada hawa nafsu, merasa kada mau dikalahkan orang lain, timbul sombong, timbul ujub, timbul riya, timbul meremehkan orang lain, timbul hendak inya terus nang didengari kata-katanya. Akhirnya karena sikap orang nangka ini tadi beribadah mulai koler-koleran, mulai malas-malasan sudah. Kesana seni membawa gibah, membawa namimah, mengadu domba akan hamba-hambanya Allah Ta'ala supaya inya jangan dihormati orang. Nah ini pangkalnya napa seberatan adalah kita ini kada kau mengatasi hawa nafsu. Akhirnya kesana membawa kisah si anu tuh kayak ini, diremehkannya. Si anu tuh kayak ini. Ketemu dengan orang merasa takutan inya jadi orang nang munafik, membela orang nang iya, olok-oloknya hina-hina tadi. Ini sifatnya orang nang dikuasai oleh hawa nafsu. Akhirnya gara-gara inya mengumpati akan hawa nafsu, apapun kebaikan inya, ibadah inya, mulai ibadah zahir, ibadah batin, apakah lagi ibadah hati, rusak seberataan. Makanya kita nih mengaji ilmu apa itu hawa nafsu, kayak mana cara mengatasinya. Nah inilah yang dipelajari di dalam ilmu tasawuf. Tasawuf itu artinya tasawwafa ya tasawwafu tasawufan. Arti sofa itu apa? Sofiyah. Sofiyah itu artinya apa? Bersih. Ya. Sofal ma'u idza khalasahu min syai'in. Bersih ya. Arti sofiyah, arti tasawuf itu artinya bersih. Maksudnya orang yang mengaji ilmu tasawuf ini orang yang hendak membersihi hatinya, supaya hatinya jangan ada rasa sombong,
rasa lebih tinggi dari orang lain, rasa hendak dihormati, rasa inya aja terus sifat ananiyah, aku kesana sini tuh kadada lagi. Orang nang hatinya bersih menyandarkan apa aja nang diberikan lawan diakuni dari Allah Subhanahu wa taala. Inya misalnya dapat dihadang oleh hawa nafsu, dapat inya mengatasi hawa nafsu tadi. Ini orang nang mengaji ilmu tasawuf. Jadi jangan salah paham. Nya banyak Pak orang nang mengaji tasawuf ini bukan malah bersih hatinya semakin kotor. Namanya lain itu ilmu tasawuf, itu ilmu hendak jadi Tuhan ngarannya. Ayo kita ngaji ilmu tasawuf, mengaji ilmu ketuhanan. Dibahasnya zat Allah Ta'ala. Pembahasan-pembahasan yang harusnya dibahas di majelis taklim, pembahasan-pembahasan yang harusnya dibahas secara orang yang sifatnya pribadi, ini ilmu masalah batin, diungkainya, dibukanya di tengah orang banyak. Akhirnya banyak orang salah paham. Mengaji masalah Nur Muhammad, aturan orang-orang yang ahlinya aja nang boleh mengaji, tapi ini apa? Dikaji dengan sendirinya, dibuka di tengah orang-orang awam. Akhirnya orang banyak nang tertipu dengan pengajian kayak ini. Ujung-ujungnya kesana kesini meremehkan orang nang sembahyang. Apa itu orang sembahyang kada sampai lagi? Nah, ini bukan malah bersih hatinya, tambah kotor, tambah hina, tambah fasik. Nah, ini kita kaji dalam ilmu tasawuf. Nah, sekarang pertanyaan kita, apa itu hawa nafsu? Syukran. Arti daripada hawa itu adalah keinginan. Secara bahasa hawa itu adalah keinginan. Yang namanya keinginan tuh Pak Allah kadang bagus, kadang kada bagus. Apa itu nafsu? Nafsu ini nafsiyah. Keinginan hawa, nafsu ini adalah diri sendiri. Keinginan yang dinisbahkan, yang dihubungkan kepada diri sendiri itu namanya hawa nafsu. Seharusnya kita berbuat baik, meninggalkan yang jahat, bukan karena keinginan diri kita, tapi keinginannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampian Pak Ai kalau meninggalkan maksiat, tapi itu terbit dari dalam hati kita sendiri, kita jadi sombong namanya. Aku berhasil mengatasi maksiat. Padahal ini kada sadar, ini bisa menghindari maksiat tadi adalah dapat inayah, dapat bantuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita akui, aku nang kuasa, bukan Tuhan nang membantu aku. Ini sifatnya orang nang mengumpati atau mengikuti di hawa nafsu. Tapi bagaimanapun kita hendak menggawi nang baiknya beribadahkah atau meninggalkan nang kada baikkah, kita tadi menyandarkan seberataan tadi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku dapat berbuat baik ini dari Allah ta'ala, dan aku bisa meninggalkan yang jahat ini dari Allah ta'ala. Orang ini hatinya kada bakal rusak, kada bakal muncul sifat sombong, kada mungkin muncul sifat ujub dan sebagainya. Nah, ini pangkalnya apa? Adalah melawani akan hawa nafsu. Ya Allah, nang berkeinginan, nang berkehendak tuh sampean aja ulun, kalau bisa jangan berkehendak lagi. Nah, kemudian hawa nafsu ini diatur di dalam ilmu syariat. Akhirnya intinya bahwasanya orang yang berhasil dalam melaksanakan takwa tadi adalah orang yang bisa mengatur hawa nafsu, orang yang bisa mengatasi akan hawa nafsu. Kita walaupun zahir kita ahli ibadah, muntung kita banyak berzikir, kemudian kita nih berucap kesana sini, kita jangan sombong, kita jangan ujub, kita macam-macam dikisahkan, tetapi hati kita masih mengikuti hawa nafsu, orang ini masih belum berhasil dalam melaksanakan takwa. Kenapa? Orang yang masih dikalahkan oleh hawa nafsu, orang ini ibadahnya kada bakal istiqomah, orang ini ibadahnya kada bakal ikhlas. Nah, ini bagi orang yang kalah dengan hawa nafsu. Sehingga penting kita pelajari bahwa hawa nafsu ini wajib kita lawan, jangan malah kita turuti. Wa qauluhu, dan perkataan Sinazim pengarang ini kitab, madaru kulli sa'adatin,
sumber daripada keseluruhnya keberuntungan tadi ay aslu wa asasu kulli sa'adatin, pokok dan pondasi setiap keberuntungan tadi. Walihada la yanhadimu, dan karena inilah tidak akan pernah roboh, mabuniya 'alaiha, apapun nang dibangun di atasnya, nang dibentuk di atasnya, ala ta'aqubid duhur, atas pergantian masa ke masa, was sa'adatu diddus syaqawah, ya. Dan keberuntungan tadi adalah lawan daripada celaka. Wahia taufiqullahi lil 'abdi wa hidayatuhu wa ma'unatuhu. Orang yang beruntung tadi yaitu adalah orang yang mendapatkan taufik dari Allah Ta'ala dan mendapatkan hidayah dari Allah Ta'ala dan mendapatkan inayah dari Allah Ta'ala. Wa qauluhu, dan perkataan musannif tadi, wa tiba'u bi kasri ta'i, dibaca dengan kasrah ta, itu masdaru tabi'in. Nah, ini masdar daripada kata-kata tabi. Wa ahwa'u bil maddi, itu dibaca dengan mad, wa qasrin, ataupun dibaca dengan qasar, lid darurati, karena darurat bacaan syair. Arti hawa tadi adalah jam'u hawa, masdaru hawiyah, ida ahabbahu, apabila ia mencintai sesuatu, menginginkan sesuatu. Wa syar'an, dan arti hawa tadi, hawa nafsu tadi secara syariat adalah mailun nafsi, condongnya akan diri kita ila ma yukhalifu syar'a, kepada sesuatu yang menyalahi akan syariat. Wa habailu, itu jam'u habalatin, jamak daripada kata-kata habalah, ya, bikasrin atau hibalatin dengan kasrah. Wahia bil asli, ya, dan ia di dalam asalnya tadi syirkus saidi adalah, ya, bahasa kita tali untuk berburu. Wal muradu biha huna, nang dikehendaki di sini adalah waswasus syaitan wa makaidu, yaitu waswas syaitan ataupun tipuan daya syaitan. Wal makna, dan maknanya adalah annatiba asyahsi hawa, bahwa mengikuti seseorang tadi akan hawa nafsunya, huwa ra'sus syurur, itulah pokok daripada kejahatan. Wal qabaih, sama juga kejahatan. Wal mahaliki, dan segala kebinasaan. Intinya, kalau sudah seseorang tadi mengikuti akan hawa nafsunya, orang ini sudah menumbuhkan, menanamkan akan pokok-pokok segala kejahatan. Annatiba'a hawan nafsi, orang yang mengikuti hawa nafsu itu apa? Mengambil daripada ra'sus syurur, daripada seluruh kejahatan. Kita jadi apa? Saban hari, kalau bisa setiap hari berlindung lawan Allah Subhanahu wa taala, supaya Allah taala ini menjagakan kita, jangan sampai kita ini tak ikuti dengan hawa nafsu. Sakit Pak Ai kalau sudah tak ikuti hawa nafsu. Celaka kita kalau sudah tak ikuti lawan hawa nafsu. Ajam apa guru caranya supaya ulun ini bisa tertinggalkan hawa nafsu, mengatasi hawa nafsu? Banyaki berzikir, banyaki menambah ilmu. Dua cara ini adalah cara yang paling efektif, cara yang paling manjur untuk menghadang hawa nafsu. Satu, banyaki berzikir, ingat lawan Allah Ta'ala. Bakar hati tadi, bakar nafsu tadi dengan zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nafsu ini tergantung nang membisiki. Ibarat ujar guru kita dahulu, nafsu ini wadah. Nang kayak kita berisi wadah, gelas misalnya. Gelas ini tergantung siapa nang mengisi. Kalau gelas ini nang mengisi tadi oleh Allah Ta'ala, maka isinya akan isi-isian nang bagus. Tapi kalau sudah gelas ini nang mengisi yaitu syaitan, musuh Allah Ta'ala, dibisikinya macam-macam, maka isi gelas ini tadi sifatnya nang kada baik semuanya. Ya. Jadi hati kita ini tergantung siapa nang memotivatornya tadi siapa.
Kalau nang meisi hati tadi adalah kata-kata ilham dari Allah Ta'ala, wahai hambaku ikam kaini, selamat kita tak ikuti akan perintahnya, keinginannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau sudah hati tadi nang membisiki, nang meisi syaitan, nah ujar setan kayak ini berbisik, ujar setan kayak ini berbisik, akhirnya bangkit semangat diri kita untuk mengerjakan bisikan syaitan tadi, kita namanya tak ikuti hawa nafsu. Makanya ujar guru kita, termasuk cara melawani akan hawa nafsu tadi adalah menata hati itu dengan cara berzikir. Kenapa? Kalau hati kita berzikir, ingat kepada Allah Ta'ala, syaitan tadi akan terbakar kada kau masuk lagi ke hati kita. Makanya sampai orang-orang bahari, mbah-mbah kita tuh mengajarkan kalau berzikir itu apa? La ilaha illallah. Ketika lapas illallah itu, muka ini, kalimat ini kita bantingkan ke hati kita, ya. Mun kita napa berarti betul la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Caranya orang bahari itu ketika la itu artinya tidak, menafikan segala sesuatu, kita tarik dari dalam hati kita apapun yang selain Allah Ta'ala dengan mengucapkan la. Kada ada lain lagi di hati kita ini, kosong. Ilaha illallah, kita isi di hati kita adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu akan sedikit dihempaskan supaya seolah-olah kalimat Allah tadi masuk ke hati kita. Ini torikotnya orang dahulu, caranya. Torikot itu bahasa kita apa Pak? Cara berzikirnya orang dahulu tuh kayak itu. Saking hendaknya supaya hati ini kosong, yang ada cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga memandang bini, memandang anak, memandang akan gawian, memandang akan usaha, memandang akan harta, semuanya adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan dari usaha aku sendiri. La ilaha illallah. Orang bahari nangka itu kalau zikir pelan-pelan, diresapi, dinyamani, sampai orang tersebut ada yang merasakan fana, hilang, awak ini rasa hancur, rasa kada ada lagi. Kada kawa mengampihi, kada kawa menyudahi akan zikir nang inya baca. Ya. Tujuannya apa? Supaya hati ini nafsu ini nang meisi adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan si syaitan. Sehingga kita bantingkan dengan lapas Allah tadi, nang sebelum kita tarik apa yang di hati tadi, kita isi Allah Ta'ala. Mudah-mudahan hati kita ini suhudnya, pandangannya terus tembus kepada Allah Ta'ala. Memandang akan makanan nang diingat bukan siapa nang meulah, tapi ini rezeki dari fadl karunia-Nya Allah Ta'ala. Memandang ampun kawan, teringat ini pemberian Allah Ta'ala, kada behiri kita, karena pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan inya Allah, Tuhanku Allah juga. Allah membagi lawan inya, kada lawan aku, ya wajar aja. Itu kuasanya, kudrat, iradatnya Allah Ta'ala. Apa aku beiri? Kalau aku beiri sama aja mengatakan Tuhan ini kada adil, Tuhan ini kada, bahasa kita, kada pintar membagi rezeki. Itu gawian orang nang iri dengki tadi. Makanya Tuhan ini benci dengan orang nang iri dengki. Halnya tadi mengatakan Allah Ta'ala itu kada adil. Inilah kita pandang akan gunung itu, ampun Allah Ta'ala, bukan mandang isinya, oh ada batu bara macam-macam ini tuh. Kita pandang tumbuhan tembus ini nang maulah Allah Ta'ala. Kita pandang turunnya turunnya air hujan ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pandang ada laut nang tawar, ada banyu nang tawar, ada banyu nang masin, ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika hati kita tembus pandangannya terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsu kita ini bersih Pak. Kada ada sedikit pun syaitan tadi kawa menggerakkan akan hati kita kepada nang kada baik. Ujar syaitan tadi, aku angkat tangan sudah. Kenapa? Hatinya sudah dipenuhi dan terikat dengan bisikan Allah Ta'ala. Syaitan kada kawa mengganggu lagi. Ya ujar Allah Ta'ala, illa ibadakal mukhlasin. Ujar syaitan tadi, la agwiyannahum ajmain. Ya Allah, aku akan menyesatkan hamba sampean seberataan. Kada kawa dari amal zahir, daripada mulut, kada kawa dari mulut ke hati nang dihantam. Ujar Allah Ta'ala, wahai syaitan, ikam kada bakal bisa menyesat akan hamba-hamba nang aku ikhlasakan hatinya.
Siapa hamba nang hatinya diikhlaskan Allah Ta'ala, yaitu hamba-hamba nang sifat nafsunya tadi nang mendidik langsung Allah Ta'ala. Apa sebabnya? Si hamba tadi suka mengisi zikir di hatinya, menghantamkan akan asmanya Allah di hatinya, dilatih supaya Allah terus yang diingatnya, sehingga si setan tadi kada kawal lagi masuk ke hatinya. Mudah-mudahan kita seberatan nang hadir di sini dijadikan Allah Ta'ala sebagai hamba nang ahli zikir, hamba nang kada dikuasai oleh hawa nafsu. Itu cara nang pertama, dengan banyak berzikir. Nang kedua, orang berzikir bisa sasat lamun sorangan. Orang berzikir bisa salah paham. Karena kadang syaitan ini bisa mengganggu lewat mimpi, mengaku jadi Allah Ta'ala, mengaku sebagai wali, kemudian memandai ikam sudah sampai, akhirnya kita bisa sasat. Kemudian andai kata kada bisa lewat mimpinya berwujud, bisa berupa seperti cahaya, berupa dengan sesuatu yang sangat aneh, lalu ia membisiki kita supaya kita ampih berzikir, ampih beribadah. Ini gangguan setan tadi bagi orang yang hendak terus kepada Allah Ta'ala. Atau setan tadi menyibukkan hamba si tadi dengan anak bininya, dengan pekerjaannya, macam-macam. Kalau kita tertipu dengan tipuan-tipuan iblis nangka ini, inya kada kau mengganggu kita tapi mengganggu anak bini kita. Inya kada kau mengganggu kita tapi mengganggu akan usaha kita. Inya kada kau mengganggu kita tapi inya mengganggu akan orang-orang yang di sekitar kita, sesuatu yang di sekitaran kita. Kalau kita kada bisi ilmunya, kada punya ilmunya, kita bakal dijerumuskan lawan setan lagi. Baratnya pulang di sini. Kada kawa kita nang diganggu, orang nang di sekitaran kita nang diganggu. Caranya apa? Atasi dengan ilmu. Kayak mana andai kata mengatasi bini nang bakal menghalangi ibadah kita. Kayak mana mengatasi akan si anak nang pacangan menghalangi ibadah kita. Bagaimana mengatasi akan gawian pekerjaan atau suatu kesibukan yang bakal menghalangi akan ibadah kita, hati kita kepada Allah Ta'ala. Jadi kalau kita punya dua macam ini, ya, zikir dengan ilmu di hati kita, orang ini akan sifatnya lepas daripada bisikan syaitan. Kalau sudah lepas dari bisikan syaitan, maka nafsu tadi nang membisiki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat gawian ikan bebagus, hatinya bebagus, akhirnya muntung mulut dengan anggota zahirnya ini menjadi bagus juga. Nah itulah kita bahas sampai ke akar-akarnya, supaya kita ini berataan menjadi orang nang baik. Tinggal kitanya aja lagi mau rajin berzikir atau kada, mau rajin menuntut ilmu atau kada. Masalahnya kita zaman sekarang nih Pak, kalau bisa sudah sembahyang, bisa sudah masalah fikih, merasa alim sudah, kada mau lagi menuntut ilmu. Padahal ilmu nang wajib dituntut tadi adalah ilmu tasawuf, ilmu bagaimana kita nih supaya jangan tertipu kalau kita sudah menjadi orang nang baik. Karena setan ini akan mengganggu kita sampai ketika kita sakaratul maut. Tanpa kita ada ilmu, kita bakal kalah lawan setan. Ketika kita sakaratul maut, diceritakan akan Rasulullah SAW, setan tadi menjelma kepada ibu bapak kita. Ujar ibu kita, wahai anakku, ikam beralih jak ke agama Nasrani. Aku nih beragama Nasrani, makanya dimasukkan ke surganya Allah Ta'ala. Akhirnya mau kita ke sana. Ujar si abah, wahai anakku, aku nih ikam beralih aja, berpindah ke agama Yahudi. Aku nih masuk surga gara-gara agama Yahudi. Akhirnya berpindah kita ke agama Yahudi. Ada kena setan membawa air segelas, orang nang sakaratul maut tuh pakai hausnya luar biasa, diibaratkan di dalam kitab-kitab tafsir hadis, andai kata lautan tadi diminumakan lawan orang sakaratul maut, kada bakal dinya puas. Ujar setan, aku hendak memberi ikam banyung ini nah, tapi asalkan ikam tadi mau berkafir. Ini kalau kada ada ilmu di hati kita, kada ada kuat keimanan kita lawan Allah Ta'ala, kita pasti beralih agama ketika sakaratul maut. Ini nang jadi, padahal sakaratul maut ini nang jadi penentuan akhir hidup kita. Hati kita ini nang beriman lawan Allah Ta'ala atau kada. Makanya kita latih ketika kita masih segar awak, masih sehat, banyaki menuntut ilmu. Setan ini akan mengganggu kita sampai ke sakaratul maut. Nah itu tadilah liqaulihi alaihi salatu wassalam, karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
inna akhwafa ma akhafu ala ummati ittiba'ul hawa ala ummati ittiba'al hawa wa tulal amal. Ujar Rasulullah, sesungguhnya sesuatu yang paling aku takuti atas umatku pada akhir zaman nanti adalah mereka itu mengikuti hawa nafsu dan panjang angan-angan, panjang harapan. Dua macam ini Pak Ai nang ditakut akan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melawan kita. Yang pertama adalah Rasulullah takut si umatnya tadi mengikuti hawa nafsu. Sudah kita bahas tadi fatalnya kayak mana andai kata kita mengikuti akan hawa nafsu. Dan yang kedua Rasulullah takut kalau umatnya tadi panjang harapan, panjang angan-angan. Akhirnya orang nang panjang angan-angannya Pak ya intinya hawa nafsu juga Bang nang iyanya. Kain aja aku beribadah, paling matiku kena masih lawas lagi. Nanti aja aku bertobat, kain aja bertobat, masih ada kesempatan kan, umurku masih panjangnya lagi. Akhirnya terus panjang angan-angan, akhirnya belum sempat beribadah, belum sempat tobat, sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sudah mati berdahulu. Ini gara-gara apa? Tulul amal. Makanya ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, hendaklah kita ini beramal untuk akhirat seolah-olah kita besok sudah mati, dan hendaklah kita ini beramal untuk dunia seolah-olah besok itu kita masih hidup. Itu perintah Rasulullah. Kalau masalah akhirat, kita bayangkan esok kita ini mati, barangkali ini salat kunang terakhir, barangkali ini Quran kunang terakhir, barangkali ini selawat kunang terakhir, barangkali ini sodah kunang terakhir. Kalau untuk masalah dunia, aku besok masih aja kau menggawi, gampang aja, yang penting ibadah dahulu. Besok masih aja kau bekerja. Jadi diperintahkan Nabi supaya kita ini jangan turul amal, jangan panjang angan-angan. Kenapa ini dua macam tadi ditakutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Fa amma ittiba'ul hawa, maka adapun orang yang mengikuti akan hawa nafsunya, fayasuddu anil haq, maka ia akan terdinding daripada kebenaran. Orang ini kada bakal lagi mendapat jalan yang siratal mustaqim. Kada kawal lagi nya berada di jalan kebenaran, jalan yang lurus. Kalau sudah tak ikuti akan hawa nafsu, andai kata baik memang kada baik, andai kata baik sifatnya kada ikhlas, ya sama-sama kada baik dua-duanya. Ya, inya dihalangi oleh nafsu tadi sampai kepada jalan yang hak. Jalan yang hak ini jalannya Allah Ta'ala, itu jalan ikhlas tadi, jalan ridho, jalan ikhlas, jalan mahabbah, itu jalan hak namanya. Wa amma tulul amal, adapun hamba nang suka panjang angan-angan, panjang cita-cita, fayansal akhirah, ini akan lupa lawan akhirat. Kalau sudah orang lupa dengan mati, lupa dengan kubur, lupa dengan akhirat, lihati jakina gawiannya itu nang kada baik, koler beribadah, malas beramal bagus, karena sudah lupa dengan akhirat. Nah, dua macam ini nang ditakuti oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hawa nafsu akan menghalangi kita dari kebenaran, dan panjang angan-angan itu melupakan kita akan akhirat. Nah, rawahul Baihaqi, hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Baihaqi fi Syu'bil Iman, kitab Syu'bil Iman, kitab karangan Imam Baihaqi. Wa kama anna syahawat mumtazzatun bilahmil adami, dan sebagaimana bahwasanya syahwat keinginan tadi bercampur dengan daging manusia, wadamihi, dan bercampur dengan darahnya, fasultanatus syaiton aidon, maka kekuasaan syaitan pula sariyatun fi lahmihi wadamihi, juga berjalan lewat daging dan darahnya, wa muhaitatun bil qalbi, bahkan ia mengkelilingi, meliputi di dalam hati, min jawanibihi, daripada seluruh sisi-sisinya. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innasyaiton yajri min ibni abdan majrad dam, sesungguhnya syaitan tadi berperilaku di dalam diri manusia tadi seperti peredaran darah.
Ujar Sidin, sebagaimana hawa nafsu syahwat kita ini bersatu dengan darah dan daging, setan tadi juga bisa bersatu dengan darah dan daging kita. Kalau sudah setan tadi mendarah daging lawan kita, tangan kita gerakan setan, kaki kita gerakan setan, pandangan kita pandangan setan, penciuman kita penciuman setan, muntung kita muntung setan, telinga kita telinga setan, bahkan hati kita hati setan. Ini orang yang sifatnya kalah dengan hawa nafsu tadi. Karena kalau sudah kalah dengan hawa nafsu, setan yang mengelilingi. Wa yuhka'an Sayyidina Yahya alaihissalam, ada suatu hikayat, ada suatu cerita daripada Nabiullah Yahya alaihissalam. Anna iblis badalahu, iblis pernah berwujud di hadapan Nabi Yahya tadi. Wa alaiha ma'alik, dan atas iblis tadi ada ma'alik, ya bahasa kita ma'alik itu tipu daya, gangguan-gangguan ya. Faqala lahu ma hadza, kemudian ia katakan, wahai si iblis, apa ini? Ma'alik ya bahasa kita gada, ya kita apa? Kayak palu besar tuh ya. Qala asy-syahwat, ini namanya syahwat. Jadi syahwat ini nang kayak gada, nang kayak palu yang besar. Allati usidu biha bani Adam, yang mana aku pakai si palu tadi untuk menghalau akan Bani Adam tadi. Fa ulima min hadza, maka kita ketahui dengan ini tadi, annal khaira, bahwasanya keseluruhan kebaikan, kullah, semuanya kebaikan, wa sa'adah, dan semua keberuntungan, fi mukhalafatima, pada menyalahi akan hawa nafsu tadi, dan apa ini, mengalahkan akan tul amar. Qala ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih, dan barang siapa yang takut akan maqam Allah Subhanahu wa taala, itu akan masuk surga. Al-ayah. Wa qala al-Busiri, dan berkata oleh Imam Busiri dalam kitab Burdah, wa khalifin nafsa wa khalifin nafsa wasyaitana wasihima wa inhuma mahadakan nusafat tahmi, dan salahi olehmu akan hawa nafsu dan syaitan ya, musuhi hawa nafsu, musuhi syaitan, ujar Imam Busiri, wasihima, dan bahasa kita kerasi, maksiati akan keduanya setan dengan hawa nafsu tadi, wa inhuma mahadakan nusha fatahmi, andai kata juga si syaitan atau hawa nafsu tadi seolah-olah menasihati kita, fatahmi, maka celalah keduanya. Jangan maasi dengan nasihat syaitan, jangan maasi, jangan menuruti akan nasihat syaitan, jangan menuruti akan nasihat hawa nafsu. Nah, mudah-mudahan kita seberataan difahamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita seberataan dialimkan lawan Allah taala, diberikan amal ibadah yang soleh, yang ikhlas tanpa hawa nafsu. Dan mudah-mudahan kita seberataan diberkahi dengan pengajian di hari ini. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun tutup, adakah yang mau ditanyakan? Kami persilahkan. Karadakah? Kalau karada ulun tutup.